Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina wa habibina wa syafi'ina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathiran birahmatika arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin arhamna birahmatikal wasi'ah وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك عنا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا مجيب السائلين اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وأعطنا ولا تحرمنا وآثرنا ولا تؤثر علينا وأضنا وارضعنا يا كريم ومن علينا بصيام رمضان وبقيامه إيمانا واحتسابا اللهم من علينا بصيام رمضان وبقيامه إيمانا واحتسابا اللهم من علينا بصيام رمضان وبقيامه إيمانا واحتسابا وتجاوز عن سيئاتنا وعن إسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وأفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين الحقنا بالصالحين ربنا توفنا مسلمين الحقنا بالصالحين ربنا توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah rabbil alamin. Kita teruskan bersama tafsir Al-Munir pagi ini bersama suratul Ikhlas ya. Setelah selesai membicarakan surah An-Nas dari awal Ramadan dan surah Al-Falaq juga baru selesai kemarin. Surah An-Nas itu intinya kita disuruh meminta perlindungan Allah daripada bahaya syaitan yang dikatakan Al-Khannas. Jangan berkawan dengan Al-Khannas. Orang yang tidak tahu musuh, dia kadang-kadang berkawan dengan musuh. Dia tidak tahu musuh. Dia tidak tahu ada permusuhan. Lalu dia subhanallah berkawan dengan musuh, mengundang musuh datang ke rumahnya. Dalam surah An-Nas ya. Dalam surah Al-Falaq kita disuruh berlindung dari kejahatan semua yang jahat, min syarri ma khalaq, daripada kejahatan malam, daripada kejahatan tukang sihir, dan daripada kejahatan orang yang hasad dengki. Surah Ikhlas ini pula menerangkan sifat-sifat Allah dan juga kita masih disuruh meminta kepada Allah di sini. Nanti boleh kita semak ya. Sebelumnya kita baca dulu Al-Ikhlas 3 kali dengan Al-Falaq dan An-Nas. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri naffatsati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Shadaqallahul azim. Surah Ikhlas hurufnya 47. Surah Al-Falaq hurufnya 71. Surah An-Nas hurufnya 80. 80 ya. Jadi 151 campur 47 198. Dekat 200 jumlah huruf yang 3 surah ini. Kalau tambah dengan basmalah berarti lebih 200. Subhanallah. Baca sekali Al-Ikhlas, Al-Falaq dengan An-Nas
jumlah hurufnya lebih 200 kalau campur dengan basmalah. Dan selalu disebut ya, satu huruf nilainya 10. Berarti sudah 2000 ya, 2000. Baik. Kita lihat halaman 469 Suratul Ikhlas. Surah ini katanya surah Makkiyah, tapi ada juga ulama mengatakan surah Madaniyah. Dan boleh jadi turun di Makkah, turun di Madinah ya, boleh jadi. Nama surah ini surah Ikhlas. Tapi karena hebatnya surah ini, banyak nama yang diberikan kepada surah ini. Tapi yang paling terkenal surah Ikhlas. Kenapa dikatakan surah Ikhlas? Karena surah ini membicarakan tentang tauhid yang tulus dan suci terhadap Allah. Kita mengikhlaskan pengesaan Allah, mengikhlaskan tauhid hanya kepada Allah saja. Allah yang Maha Esa, Allah yang Maha Tunggal, suci daripada segala kekurangan, bebas daripada sebarang sifat yang sekutu bagi Allah, penyengutuan katanya. Juga karena Allah membebaskan hamba dari sebarang syirik atau daripada api neraka. Surah ini surah menyelamatkan dari api neraka ya. Nanti ada ceritanya seorang sahabat dijumpai oleh Rasulullah, rajin baca suratul Ikhlas. Lalu Rasulullah mengatakan, kamu ini sudah confirm dapat surga, kata Rasulullah. Jadi bebas dari neraka maknanya dapat surga lah ya. Ia juga dinamakan surah At-Tafrid, At-Tajrid, At-Tauhid, An-Najah, Al-Wilayah. At-Tafrid menunggalkan Allah, mengesahkan Allah. At-Tajrid mensucikan Allah daripada segala kekurangan. At-Tauhid esalah ya. An-Najah yang menyelamatkan. Bila orang baca suratul Ikhlas ini dengan yakin selamat dari api neraka atau selamat dari kekal dari neraka. Mungkin dia masuk neraka tapi dia tak kekal, ikut keadaannya lah ya. Dikatakan juga al-wilayah. Wilayah ini makna kewalian, bukan wilayah dalam bahasa Melayu wilayah Belait, wilayah Brunei Muara, bukan itu maksudnya di sini. Wilayah di sini kewalian, artinya orang yang membacanya ini akan tergolong dalam kalangan aulia. Subhanallah. Dan tergolong kepada golongan ahli ma'rifah. Ia juga dinamakan surah Al-Asas. Asas itu asas lah ya, basic. Karena dalam surah ini terdapat basic ajaran-ajaran Islam tentang ketauhidan. Kaitan surah ini dengan surah sebelumnya, surah ini yang paling erat hubungannya dengan surah Al-Kafirun, yang berjarak antara dua surah dengan surah Al-Ikhlas ya. Sebelum Ikhlas itu suratul Masad, Tabbat yada Abi Lahabin wa tab. Sebelum Al-Masad itu surah An-Nasr, Iza ja'a nasrullah. Sebelumnya Al-Kafirun. Jadi kaitan surah Al-Ikhlas dengan surah sebelumnya yang paling erat sekali katanya surah Al-Kafirun. Karena kafirun bertujuan membebaskan diri dari semua jenis kekufuran dan kesyirikan. Manakala surah ini pula bertujuan mensabitkan tauhid bagi Allah, menjadi tempat tujuan hajat yang suci daripada mempunyai rakan kongsi yang serupa dengannya. Justru itu kedua-dua surah ini dirangkaikan bersama dalam bacaan seperti sholat. Sepatutnya sholat subuh kita baca Kafirun dengan Ikhlas. Sholat sunat tawaf, kata sholat duha, sholat sunat maghrib, dan sholat sunat untuk orang yang bermusafir. Digalakkan membaca gabungan dua surah ini, Al-Kafirun dengan Al-Ikhlas. Kandungan surah ini mengandungi rukun-rukun akidah dan syariat Islam, rukun akidah dan syariat Islam yang terpenting untuk kita itu mentauhid dan mensucikan Allah dan memperakui Allah dengan sifat-sifat kesempurnaan dan menafikan kewujudan sebarang sekutu bagi Allah. Inilah secara tidak langsung menolak pandangan orang-orang Nasrani yang menganuti pahaman Trinity ya, Trinitas, atau konsep tiga Tuhan, tiga dalam satu katanya.
Surah ini juga menyanggah perbuatan orang-orang musyrikin yang mengabdikan diri kepada Tuhan-Tuhan yang lain di samping pengabdian diri kepada Allah. Ada juga orang dulu sebelum Islam katanya kami menyembah Allah tapi kami menyembah patung-patung juga katanya. Nah, ini menafikan tuh ya, menafikan sikap orang musyrikin dan orang Nasrani. Keutamaan surah ini kita tahu ya, kita tahu di antara keutamaan surah ini bila kita baca sekali sama dengan sepertiga Al-Quran nilainya. Ini peluang bagi orang yang berat tangannya nak pegang kitabullah, berat matanya nak melihat lembaran Al-Quran. Padahal bila dia pegang Quran, tangan yang memegang itu dapat nilai pada sisi Allah, mata yang melihat itu dapat nilai pada sisi Allah. Kalau kita baca Quran pakai mushaf, kita yang memegangnya dikira beramal, kita yang melihat hurufnya dikira beramal. Tapi bagi orang yang masih susah lagi, contohnya bacalah suratul Ikhlas. Nah, nilainya apa? Sama dengan sepertiga Al-Quran. Tadi di awal majelis kita baca 3 kali suratul Ikhlas, berarti nilainya sudah 1 khatam Al-Quran 30 juz. Baik, terdapat banyak hadis menceritakan kelebihan surah ini dan menjelaskan bahwa pahala membacanya menyamai membaca 1/3 Al-Quran, karena apa yang terkandung di dalam Al-Quran merupakan penjelasan terhadap apa yang telah diringkaskan di dalam surah ini. Surah ini seperti mana surah Al-Fatihah ya, surah Al-Fatihah itu rumusan kepada kitabullah semuanya. Nah, surah Ikhlas ini katanya merumuskan sepertiga kandungan Al-Quran tentang ketauhidan ya, keesaan Allah. Juga karena prinsip asas syariat Islam ada 3. Nah, isi Al-Quran itu ada 3. 1 mentauhidkan Allah, yang kedua hukum hakam, yang ketiga beramal dengan Islam. Maka surah ini menjelaskan persoalan tauhid dan memuji dan memuliakan Allah. Jadi sepertiga Al-Quran lah ya. Imam Bukhari, Imam Abu Dawud, Imam Nasai rahimahullah telah mengeluarkan sebuah hadis dari Abi Sa'id Al-Khudri bahwa seorang lelaki telah mendengar seorang lelaki lain membaca surah ini sambil mengulang-ulangnya. Nah, ini ceritanya tadi. Ada seorang sahabat membaca surah Ikhlas, ndak jemu dia. Qul wallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul wallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Itu yang dibacanya secara berulang kali. Apabila tiba waktu pagi, sahabat yang mendengar sahabat yang baca surah Ikhlas tadi menceritakan peristiwa ini kepada Rasulullah SAW, seolah-olah dia menganggap apa juga katanya. Dipikir tidak berapa nilainya bacaan suratul Ikhlas ini. Lalu baginda meyakinkan si pendengar, wallazi nafsi biyadih innaha la ta'dilu thulutsal Qur'an. Demi Allah yang diriku dalam kekuasaannya, suratul Ikhlas ini menyamai 1/3 Al-Quran. Rasulullah bersumpah. Jadi kalau balik rumah ya, balik rumah mungkin 5 menit di jalan, cobalah baca berapa dapat. Atau kita duduk sendiri dalam 1 menit berapa dapat. Ada jemaah yang pernah mencoba, katanya dia dapat 20 kali dalam semenit. Kita karena coba baru kita termotivasi nanti. Ada jemaah yang mencoba semenit dia dapat membaca suratul Ikhlas 20 kali. Berarti satu kalinya itu 1 unitnya 3 second saja ya. 3 second saja. Ikut kelancarannya lah. Katalah tidak dapat 20, dapat 10 saja. Dalam semenit dia dapat 10. Kalau dari masjid ke rumahnya 10 menit berarti 100. 100 kalau kira huruf tadi ya 47 huruf. 47 huruf suratul Ikhlas. Berarti 470 kali 100, 47.000. Kira huruf, kira khatam Qur'annya lain lagi tuh ya. Dia uniknya suratul Ikhlas ini ada dikira per huruf, sama dengan surah lain juga. Ada kira per 3 kali,
Ada lagi nanti akan datang hadisnya per 10 kali. Per 10 kalinya apa? Dalam hadis sahih baginda mengatakan, siapa membaca suratul Ikhlas 10 kali, tersedia satu istana di surga. Berarti semenit saja nak membina istana di surga. Kalau nak buat rumah di dunia berapa lama? Berapa banyak modalnya? Berapa banyak penat lelahnya? Itulah maka dikatakan Rasulullah SAW, setiap umatku itu layak masuk surga. Kullu ummati yadkhuluna jannah illa man aba. Semua umatku itu berpeluang nak meraih jannah kecuali yang tak mau, kata Rasulullah. Jadi sahabat pun tercangang, Pak. Siapakah yang tak mau ini? Yang tak mau itu siapa? Rasulullah sudah menjelaskan, kullu ummati yadkhulunal jannah. Setiap umat itu ada potensi, ada peluang nak masuk surga. Illa man aba, kecuali yang tak mau. Sahabat bertanya, wa man ya'ba ya Rasulullah, siapakah yang tidak mau masuk surga itu? Kata Rasulullah, man ata'ani dakhalal jannah wa man asani faqad aba. Siapa yang taat patuh kepadaku, kata Rasulullah, memang dapat surga. Siapa yang takur berarti tak maulah, katanya. Senang ya? Senang dengan suratul Ikhlas ini. Dari masjid ke rumah, kalau dia boleh baca dalam tempo 10 menit, jangan laju sangat bawa ya, kecuali kalau dia gegas, kalau ada urusan lain. Bawalah pelan-pelan. Kadang kalau macam saya ini mengejar masa, jangan bawa laju. Kalau 5 menit berarti kalau 5 kali 10. Kalau 5 kali 20 sama juga ya, 100 juga. Baik ini kalau kita amalkan sebelum berbuka puasa dengan keluarga. Duduklah 10 menit, 15 menit, 20 menit. Latih mereka mencintai suratul Ikhlas selama bulan Ramadan. Apalagi kita akan melangkah ke 10 terakhir Ramadan. Apa usaha kita yang menunjukkan kita itu cinta surga? Perlihatkanlah diri Anda. Katanya dalam hadis, perlihatkanlah semangat bersaing dengan keluarga. Sebelum beduk berbunyi, sebelum berbuka, sebelum sungkai, sebelum sahur juga. Sebelum sahur juga. Sama ada lepas sahur pun boleh juga. Lepas sahur menunggu masuk waktu salat subuh. Dalam perjalanan dari rumah ke masjid di pagi hari, selain kita ada agenda istighfar, bacalah suratul Ikhlas. Bacalah suratul Ikhlas. Subhanallah. Jadi kalau 100 kali tadi 47.000 nilainya. Satu hala. Kalau 2 hala, kalau dia tinggal di Mangkubau mau 20 menit. Kalau dia tinggal di Lumapas, ada yang dari Lumapas di sini ya, pagi hari-hari dia sholat di sini. Subhanallah, subhanallah. Tanah yang dia tempuh itu, jalan raya yang dia lalui itu bersaksi di hadapan Allah. Ya Allah, orang ini katanya pagi-pagi pergi masjid, balik masjid, membaca suratul Ikhlas, bercakap nanti di hadapan Allah. Yauma idzin tuhaddisu akhbaraha bi anna rabbaka awhalaha. Tidakkah kita ingin nanti tanah ini bersaksi, bumi bertuah, bumi Brunei Darussalam, highway Menteri, highway airport, highway Sultan Hasan Al-Bolkiah bersaksi di hadapan Allah. Jalan Perdana Menteri, jalan Menteri besar bersaksi di hadapan Allah. Jalan Kumbang Pasang, subhanallah, jalan Kota Batu bersaksi di hadapan Allah bahwa orang ini setiap kali pergi ke masjid, balik masjid, dia membaca suratul Ikhlas. Subhanallah. Jadi ada berapa nilai tadi? Satu nilai per huruf. Hurufnya 47, satu huruf 10 berarti 470. Ingat tuh. Yang kedua, nilai per 3 kali. Kalau dibaca 3 kali sama dengan sepertiga Al-Quran. Subhanallah. Dulu ada kawan saya di Kuala Lumpur, masa kerja di Selangor. Dia ini bos, manajer satu syarikat penerbitan buku.
Nak jumpa dia punya kerani, dia punya sekretari, belum boleh dikacau tuh katanya. Itu abang itu ustaz tuh katanya dia mesti baca 3.000 suratul ikhlas satu hari. Lepas zuhur ada targetnya tuh katanya. Tidak boleh dikacau. Subhanallah. Dulu ada kawan saya di Bangi, dia balik Johor. Sebelum balik Johor, dia dengar tazkirah tentang suratul ikhlas. Dia baca suratul ikhlas dari Bandar Baru Bangi ke Johor. Mungkin orang Johor tahulah dia ya, mungkin dalam 300 km. Dalam 300 km dari Bandar Baru Bangi Selangor, melalui Negeri Sembilan, melalui Melaka, baru Johor, balik dari Johor. Subhanallah Ustaz katanya, saya dengan anak istri membaca surat Allah, kan indahnya perjalanan itu. Tidak terasa Ustaznya, tidak penat, tidak lelah, tidak apa. Ada juga seorang pensyarah, ini dah pernah disebut dulu ya, pensyarah di College Universitas Islam Antarabangsa Selangor, kuis. Ini terjadi bulan Ramadan macam sekarang. Waktu itu kami sedang menjaga periksa di tempat periksa Dewan Besar di sana, menjaga anak-anak exam, periksa. Jadi sambil menunggu anak-anak dia tanyalah, Ustadz, apa buku Ustadz baru terbit katanya. Tempat berbuah tentang buku Pak. Amba cakap ada kesan dosa dalam hidup namanya, yang baru terbit ketika itulah. Apa isinya Ustadz? Isinya kalau orang tuh naik kendaraan, tidak sempat dia baca suratul ikhlas, tidak sempat baca fatihah, apapun tak ada, istighfar, selawat, tasbih kosong, itu dia tuh menghadapi risiko dosa. Karena dosa itu menghalangi dia bibirnya bergerak. Wah, dia risau. Orang ini risau, dia pensyarah bidang ekonomi. Jadi cara berpikirnya mesti ekonomik lah ya. Lalu jadi macam mana lagi Ustaz? Encik tinggal di mana? Saya tinggal di Kuala Lumpur, Taman Melati, di Gombak sana Pak, dekat dengan Universitas Islam Antarabangsa. Caranya nanti encik balik dari kerja, baca suratul ikhlas dari staf, dari pejabat dari office ke rumah. Dia pun akur, dia baca. Dia naik motor, karena kalau naik kendaraan tidak mungkin ditempuhnya sejam, karena macet ya, jalan sesak. Lalu dia ikutlah, dia baca suratul ikhlas dari kantor, dari pejabat ke rumah. Perjalanan mungkin 80 menit, 90 menit. Tidak berhenti lidahnya baca qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. Kemudian besoknya jumpa lagi. Macam mana encik resultnya? Subhanallah Ustaz, benar kata Ustaz itu katanya, saya sampai di rumah ndak lapar, ndak dahaga, ndak penat, ndak mengantuk. Subhanallah. Biasanya macam mana? Biasanya balik kerja, tengok jam, tinggal setengah jam lagi baru mau masuk waktu maghrib. Terus berbaring, pening, ngantuk, stres, lapar, dahaga. Itulah dia ya. Cobalah insya Allah berkesan ya. Ini apa kata Allah dalam Quran? Ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Kalau kita ingin tentram hidup ini, ingin terhindar pada stres dan lain sebagainya, ayat 28 suratul Ra'd halaman 252 di bawah sekali, ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Kalau orang itu rajin berzikir, hatinya akan tenang dan tentram. Ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Ingatlah, kalau kamu rajin berzikir, hati kamu akan tenang. Kenapa? Apa rasionalnya? Apa rasionalnya? Rasionalnya bila orang itu berzikir, Allah bersamanya.
Ana ma'aman zakarani wa taharrakat bi syafatah. Ini hadis kudusi, firman Allah dalam hadis kudusi. Kata Allah, aku bersama si hamba yang selalu berzikir dan bergerak-gerak bibirnya menyebut aku, kata Allah. Bila Allah jaga, subhanallah, hidup ini surga ya, hidup ini surga. Apalagi rasionalnya, bila kita berzikir, malaikat bersama. Allah kan jaga, malaikat bersamanya. Bila kita berzikir, musuh lari lintang pukau, takut, kapisan, pingsan musuh itu dibuatnya. Kenapa orang tuh kacau, galau pikirannya? Musuh kacau dia. Dia tak protek dirinya dengan zikrullah. Apalagi rasionalnya, bila orang itu berzikir, dosanya hanyut. Kenapa manusia itu risau, kacau? Karena dosa. Seperti yang dikatakan tadi ya, banyak lagi rasionalnya tuh. Begitulah. Kita lihat di sini sedikit apa katanya di sini kelebihannya ya. Dalam riwayat lain dari Imam Bukhari juga daripada Sa'id Al-Khudri, beliau berkata, sabda Rasulullah SAW kepada sahabat baginda, adakah ada di kalangan kamu yang merasa lemah untuk membaca 1/3 Al-Quran pada malam hari? Rasulullah menanya, kamu boleh membaca Quran 1/3 Al-Quran di malam hari, katanya. Para sahabat merasa berat dengan saranan itu. Lalu mereka bertanya kepada Rasulullah, siapa yang mampu membaca 1/3 Al-Quran? Kata sahabat. Kata baginda, surah Ikhlas itu menyamai 1/3 Al-Quran. Bacalah menjelang tidur ya. Bacalah menjelang tidur. Kalau kita mampu sholat sebelum tidur, sholat 2 rakaat, bacalah rakaat pertama berapa nak dibaca. Baca nak 10 kali pun oke. Nak 30 kali pun oke. Baca dalam sholat nilainya lain lagi tuh ya. Nilainya lain lagi tuh. Muslim dan Imam Tirmizi meriwayatkan daripada Abu Hurairah, katanya sabda Rasulullah SAW, berhimpunlah kamu semua, sungguh aku akan membacakan kepada kamu 1/3 Al-Quran. Rasulullah menyuruh sahabat berkumpul, baginda mau membaca 1/3 Al-Quran. Orang ramai lalu berhimpun, baginda seterusnya keluar dari tempatnya lalu membaca suratul Ikhlas, kemudian baginda masuk kembali. Orang ramai bercakap sesama mereka, baginda berkata, aku akan membacakan kepada kamu sekalian 1/3 Al-Quran. Aku rasa ini adalah satu berita baik yang datang dari langit. Ini message baru dari langit, katanya. Baginda kemudian keluar lalu bersabda, tadi aku ingin membacakan 1/3 Al-Quran. Yang 1/3 Al-Quran ini suratul Ikhlas, katanya. Banyak hadisnya ya, bukan 1, 2, 3. Imam Ahmad dan Tirmizi, Nasai juga meriwayatkan daripada Abu Ayyub Al-Ansari radhiyallahu an, sabda Rasulullah SAW, aya'jizu ahadukum an yaqra thulutsal Qur'an fi lailah fa innahu man qara'a qul ahad Allahus samad fi lailah faqad qara'a lailata izin sulus Al-Qur'an. Adakah di kalangan kalian orang yang tidak mampu membaca 1/3 Al-Quran pada malam hari? Katanya, siapa membaca suratul Ikhlas itu nilainya sama dengan 1/3 Al-Quran. Maka jangan pernah jemu ya. Dalam kitab, kalau ada sahabat bawa ya, kitab merebut pahala nih, ada hadis, kalau ada bawa ya, ada cerita yang unik juga di sini, halaman 128, hadis dari Imam Bukhari, hadisnya agak panjang sedikit. Dulu sudah pernah juga disebut berkenaan dengan imam Masjid Quba di zaman Rasulullah SAW. Ini cerita imam. Tadi cerita Rasulullah dengan jamaah. Ini cerita imam yang bertugas menjadi imam di Masjid Quba. Hadis dari Imam Bukhari. Kita baca teks Arabnya sedikit mengambil berkat ya. An Anas bin Malik qal kana rajulun minal ansar ya ummuhum fi Masjid Quba
fakana kullama iftataha suratan yaqra lahum fis shalah faqara biha iftatah bi qul huwallahu ahad hatta yafrugha minha summa yaqra bi suratin ukhra. Cerita imam di zaman Rasulullah bertugas di Masjid Quba. Setiap kali dia baca surah dalam salat, macam tadi imam kita rakaat pertama dia baca At-Tin, rakaat kedua dia baca Inna Anzalnahu tadi. Ikut kaedah Imam Masjid Quba ini, sebelum baca surah dia start dengan suratul Ikhlas. Lepas Fatihah baca suratul Ikhlas. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Wattini wazzaitun wa turi sinin wa hadzal baladil amin. Rakaat pertama. Rakaat kedua lepas Fatihah Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr sampai akhir. Setiap salat macam tu. Setiap salat tidak pernah tinggal suratul Ikhlas. Jemaahnya merungut. Jemaahnya merungut. Imam lain josulnya mazhab kita nih. Ini Muhammad pun tidak buat katanya. Lalu dia cakap apa? Kalau kamu mau saya jadi imam, itu cara saya. Kalau kamu tidak mau saya jadi imam, saya jadi makmum, kamu jadi imam. Saya tidak apa-apa. Saya jadi imam boleh, jadi makmum pun oke. Saya tidak mesti jadi imam. Jemaah semua sepakat, mesti dia jadi imam juga. Kalau saya jadi imam, itulah caranya saya. Sekali Rasulullah tanya dia, karena jemaah sudah tak enak kan, sudah merungut. Datang Rasulullah jumpa imam, kenapa tak ikut selera jamaah, kehendak jamaah? Kenapa mesti 2 surah setiap rakaat? Tak pernah tinggal suratul Ikhlas. Apa cakapnya? Inni uhibbuha, I love it. Saya sangat mencintainya, tidak boleh tinggal. Kemudian Rasulullah kasih like, kasih jempol, dia teruskan. Inilah sebabnya kamu nanti masuk surga. Inilah faktor yang menyebabkan kamu layak dapat surga. Karena mencintai suratul Ikhlas. Senang, itu maka dikatakan oleh Rasulullah tadi, semua orang ini berpotensi nak masuk surga. Semua orang ini berpotensi nak masuk surga. Baiklah ya, besok kita akan lanjutkan dengan sebab turun surah ini. Ayo kita baca 10 kali dengan niat meraih istana di surga ya, karena ada dalam hadis. Boleh kita niatkan seumpama pahalanya untuk mak bapak, datuk nenek yang sudah meninggal, saudara mara, guru-guru kita, sahabat andai, muslimin dan muslimat yang sudah mendahului kita. Apalagi dalam bulan Ramadan ini ya, kita menghantar seumpama pahalanya kepada pendakwah-pendakwah yang sudah mendahului kita, guru-guru kita dari negara jiran dan guru-guru kita dari tempatan juga ya, dari lokal ya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد
أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وأعطنا ولا تحرمنا وأثرنا ولا تؤثر علينا وأضنا ورضعنا يا كريم اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين اللهم احفظنا من كل سوء واحفظنا من كل مكروه فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين اللهم احفظنا كما حفظت بعبادك الصالحين كما حفظت بأوليائك المتقين كما حفظت بأوليائك المتقين وأوليائك المقربين يا مجيب السائلين يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين اكتب لنا كل الخير بيدك الخير إنك على كل شيء قدير إنك نعم المولى ونعم النصير غفرانك ربنا وإليك المصير وارحم أمواتنا وأموات المسلمين اللهم ارحم أمواتنا وأموات المسلمين اللهم ارحم أهل القبور منا ومن المسلمين يا مجيب السائلين واجعل قبرهم روضة من رياض الجنة اللهم اجعل قبرهم روضة من رياض الجنة وارحمنا إذا ما صرنا إلى ما صاروا إليه اللهم ارحمنا إذا ما صرنا إلى ما صاروا إليه اللهم ارحمنا إذا ما صرنا من أهل القبور يا مجيب السائلين وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين آمين آمين تقبل الله منا ومنكم